Ngati dziko. Munthu wina wofunikira ndithu wakuti moyo wake umakhudza anthu ena, azungu amati, kaya ndingafotokoze motani, pali anthu ena chili olatata adwala, anthu osadziwa dziko muno, chifukwa choti anthu pali chimene amapanga chokhudzana ndi dziko. Komano munthu uyuyu zikundivuta chifukwa chakuti dzina sanandipatse, nkhope sanandionetse, koma ndikufotokoza kuchokera pakugwedera kwa mbendera. Munthuyu akuoneka ndithu kuti akhoza kukhala ndi mphamvu zina, koma zikhudzane ndi boma, koma atisiya. Akhoza kukhala matenda, ikhoza kukhala ngozi, chifukwa ndikungotha kuona kugwedera ndi magwedezedwe ake a mbenderayo, sikudandichitire ubwino kwenikweni. Ndino sindinganene kuti tiye tipemphere, olo mupemphere izi zichitikabe. Ndimadziwa kuti maprofeti atazolowera zati tiye tipemphere, ngati waona masomphenya pepese pachopempherera iyo chonde nkhani ndiyoti ingonena kuti kuchitika chakuti chakuti chakuti, ifolo mpemphere, mungotangwanikitsa chabe anthu. Mulungu sangakuonetseni chinthu chimene sachita. Ndiye style yokuti tiye tipemphere, sinthu zotadayambitsa ndani kumene singachite nawo. Nkhani ndiyonoti izizi mwina zichitika motero, zikhoza kukhala kuti zayandikira kwambiri, fa mbendera ikugwederabe mpaka pano. Nkutheka kuti mwina tikamamaliza service ngati dziko tikhoza kulandira uthenga osakhala bwino. Nkutheka kuti nthawi ina iliyonse ochokera pano, komano ngati Ambuye kungamkomere, mzimu aulandire mu mtendere wake. Tili ndi munthu mungalote nyama ni galu basi, ntchewe.